Almarhum Tuan Guru Sibawaihi Kai Bawai Marabahan. Kai Bawai pernah berucap, ujar Kai Bawai, bila ikam hendak urusan rajaki ikam dibuka oleh Allah seluas-luasnya, pintu ikam bertawassul datang ke Singapura. Dan ini teruji dan ini mujarab terjadi kepada orang di Banjarmasin. Itu disuruh Sidin, si haji ini tadi awal-awalnya hidupnya susah kada tapi berkecukupan. Jadi jar Guru Bawai menikah hendak sugih tun tawasul ke Singapura. Tulaklah si haji ini ke Singapura melewati Batam. Jadi Sidin jalan Batam memakai kapal menyeberang ke Singapura lewat pelabuhan naiknya. Kalau ini pian jangan lewat Batam, langsung lewat bandara aja. Di pelabuhan tak cerewet urusannya, di bandara tak nyaman sedikit. Naik Sidin di pelabuhan tuh. Sidin ini orangnya paroko, bawa rokok 5 bungkus, tapi puga rokoknya kada bebungkus. Dianggap oleh bubuhan polisi di pelabuhan Sidin ini hendak berjualan, pas kena tangkap. Hanyar naik di pelabuhan kena tangkap dah. Jadi gara-gara kena tangkap diinterogasi polisi Singapura, akhirnya Sidin didenda 3 juta duit kita Indonesia. Bapak picik kepala Sidin, awak sudah kadapan duitan sadang masuk ke Singapura karena denda 3 juta pulang. Zaman bahari 3 juta banyak, 3 juta toh. Mau Sidin pikiran dah sampai ke Singapura entah atar ke makom Habib Noh. Naik Sidin wadah Habib Noh, Mbah Tuntung bacaan bemamai Sidin hadapan makom Habib Noh, bemamai sambil menggutak batur nisan Habib Noh tuh nah, dia menggutak, beb ulun bebe hanya ram masuk tangkap polisi dia tadi 3 juta karena denda ambil bemamai nah hadapan kuburan 3 juta tuh bebe. Wah ini banyak duit kami di Indonesia. Ulun nih kada tapi panduitan, pokoknya ulun kada mau tahu nah. Ujar guru kami, ujar Kai Bawai Marabahan, pian kunci rajaki di dunia salah satunya. Nang tukang buka tuh pian, ulun kada mau tahu. Pokoknya duit ulun nang 3 juta tadi ganti akan berjuta-juta kali lipat. Bemamai Sidin hadapan makom tuh. Ulun kada mau tahu aja. Nah, boleh-boleh aja nang kayak itu, model kayak anak mengemis wan kuitan. Ayo bah, ulun udah tahu pokoknya tukarkan sabida. Hanya anak nih modelnya kayak itu. Sidin kayak itu. Ulun kada mau tahu, ganti akan berjuta-juta kali lipat. Buliklah Sidin dari Singapura ke Indonesia sampai ke Banjarmasin. Subhanallah. Kada berapa lawas jaraknya dari Sidin ziarah itu, beliau dibukakan pintu rajaki nang luas oleh Allah. Apa didapat Sidin? Duitnya kawa nukar rumah 7 buah, nukar mobil 10 buah. Itu dulu biar sampai sekarang Sidin orangnya sugih sampai wah ini, tapi orangnya sosial. Bila Tuan Guru beelang ke rumah, moh berapa juta menyangui bulik, paling sedikit 1 juta menyangui Tuan Guru. Beelang aja, beelang Guru makan ke rumah kami 1 juta sama Sidin bulik. Beelang wara kan ada apa-apa. Beelang dudukan barukuan 1 juta bulik. Itu aja kita 1 juta bulik. Iyalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala, pada hari ini kita dikumpulkan di tempat yang mulia ini untuk mengingat orang yang mulia, yakni kita berkumpul pada hari ini untuk memperingati haul seorang yang alim yang telah meninggalkan jasa baiknya kepada kita sabarataan. Pondok pesantren yang ada di tempat ini merupakan jasa dari beliau.
hari ini kita memperingati haulnya beliau. Mudah-mudahan derajat beliau semakin ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita yang ditinggalkan dan kita yang berada di tempat ini meneruskan perjuangan beliau, mudah-mudahan membuat beliau tambah himung, dan mudah-mudahan beliau berkenan nantinya memberikan syafaat lawan kita sabarataan. Amin ya rabbal alamin. Dalam kesempatan hari ini di dalam momentum yang spesial ini, kita tidak melanjutkan kajian kitab kita, namun pada hari ini kita berbicara spesial mengenai keutamaan ataupun kelebihan orang alim, orang yang telah Allah berikan ilmu kepadanya, yang mana kita ketahui barataan bahwa pangkat alim itu nang memberikan SK-nya langsung adalah Allah Ta'ala. Allah sendiri yang mengucapkannya di dalam Al-Quran, bahwa derajat orang nang berilmu diangkat melebihi daripada derajat orang beriman biasa. Beriman plus berilmu diangkat beberapa derajat. Kemuliaannya orang alim yang disebut oleh Nabi, akrimul ulama'a fa innahum indallahi kurama'u mukramun, kata Nabi. Muliakanlah orang-orang alim karena sesungguhnya mereka ini kurama. Kurama bimakna ay mukhtarun, mereka orang yang sudah dipilih oleh Allah. Mukramun indal malaikah, dimuliakan di sisi malaikat. Orang alim itu di sisi Allah sudah dipilih oleh Allah secara langsung, memang inya nang ditunjuk Tuhan kawan nerima ilmu. Di sisi malaikat dihormati benar. Itu orang alim. Walaupun di hadapan manusia sidin kada dihormati misalnya, tapi di hadapan malaikat sidin diagung-agungkan benar. Itulah orang alim. Jadi bila ada kita melihat orang bisi ilmu, muliakan, karena malaikat aja memuliakan lawan sidin. Amunnya ada manusia kada memuliakan lawan tuan guru, kada memuliakan lawan ulama, maka manusia itu narugi, ulamanya kada rugi. Ulamanya kada rugi. Mau orang hormat lawan sidin, mau kada hormat sidin kada rugi. Nang rugi itu nang kada menghormati. Kenapa kada menghormati lawan ulama? Apakan lagi sampai memusuhi lawan ulama. Dan kebanyakan nang memusuhi itu kada orang jauh, kebanyakan nang memusuhi itu orang parak. Fakam min qaribin ba'id wa kam min ba'idin qarib. Berapa banyak orang nang parak tapi jauh, berapa banyak orang jauh tapi parak. Nang karancakan memusuhi orang parak tak? Itu karancakan ditemukan mana-mana kah? Nang parak terus sah berdahulu mahwal. Jadi modelnya tuan guru tuh kayak cahaya nang nyarak, kayak itu cahayanya. Orang jauh nih melihat cahaya nyarak itu menikmati. Malah jaharatnya cahaya nginto aja. Itu orang jauh. Tapi orang parak silau. Kada kawah nak mencangangi. Jadi kada mau beparaknya. Dan ini sunnatullah, kebiasaan sudah mulai bahari sampai wahini. Mulai Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nang awal-awal memusuhi Nabi kita kada orang jauh tapi orang Makkah. Padahal Nabi itu apa kurangnya? Lahir di Makkah, ganal di Makkah, kawin di Makkah. Imbah itu Nabi bakal kawanan lawan orang Makkah baik. Sudah Nabi menyampaikan dakwah, harau dimusuhi. Orang parak nama musuhi kada orang jauh kada. Sedangkan orang Madinah beratus-ratus kilometer jarak antara Mekah ke Madinah. Kalau kita pakai bis dari Madinah ke Mekah itu terguring-guring dalam bis kada sampai, juga belum ke Mekah. Sudah mengambil miqat di Bir Ali, nah itu terus dibawa pakai bis, terguring-guring dalam mobil, udah ke sampai Mekah belum, jauh. Kecuali pakai kereta cepat, mungkin bisa 2 jam tembus. Jauh. Orang Madinah mengidam-idamkan Nabi Muhammad sampai ke sana. Jakanya Nabi itu di wadah kami, jakanya Nabi wadah kami, jakanya Nabi wadah kami. Ada orang Makkah cungkung-cungkung orangnya di hadapan, kada peduli lawan Nabi Muhammad.
Itu mulai bahari dah. Sampai Nabi dapat perintah ba'alih ke Makkah, ba'alih ke Madinah, berjalanlah Nabi hijrah. Jalan Nabi hijrah, terus orang Madinah mendengar Nabi hendak datang, ya Allah, himongnya luar biasa, liwar himongnya, karena memang ini cita-cita orang Madinah. Nabi Muhammad itu hendaknya di Madinah, hendaknya tuh di situ, kehendak orang Ansor, orang Madinah. Mendengar, melihat umbayang Nabi sudah dari kejauhan ada, oh mababaris mahadang, mereka memukul tarbang himong sambil mengucap tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajib syukru alaina ma da'a lillahi da' ayyuhal mab'utsu fina ji'ta bil amril muta'. Himong orang Madinah liwar himongnya karena Nabi Muhammad datang ke situ. Sampai berabut nama nawari Rasulullah, di rumah ulun aja lah, di rumah ulun aja lah, di rumah ulun aja lah, di rumah ulun aja pian, di rumah ulun, di rumah ulun, di rumah ulun. Anggap aja rumah seorang, di rumah ulun. Tapi kan Nabi ini bijak. Amun Nabi memilih, nang lain pasti kecewa. Aku aja Nabi milih di rumah si Anogen. Karena ada tuh nama gerunom. Nyata aja hakon kasih to rumahnya tanyaman pang. Tuh mungkin di gerunom kayak itu. Tapi Nabi ini kan orangnya arif, orangnya bijak. Nabi itu kadang mau timpang sebelah. Nabi itu orangnya bijaksana. Di mana ontaku singgah, ya Nabi situ aku guring. Unta tuh bakal kakada kah? Nah unta suruh Nabi milih. Nah bila untaku singgah situ aku guring. Adil kada? Adil kayak itu. Oh, unta kan kada bakal berjalan unta terus. Tak belukup di halaman rumah Abu Ayyub Al Ansari. Nah aja Nabi untanya ada mau bangun lagi sini ya, berarti aku guring. Adil tuh udah berataan. Itulah Rasulullah. Kan orang jauh mengidam-idamkan Nabi itu berdiam di benuanya. Kabul akhirnya berkat kecintaan mereka. Sedangkan orang Makkah cungkung-cungkung nabinya di benuanya, kada disyukurinya, pas dikeluarkan Tuhan pada benuanya. Dan itulah yang insya Allah akan terjadi kepada ulama-ulama kita seterusnya, yang mana mereka dipilih oleh Allah menapaki jalan Nabi kita Muhammad, merasakan hal demikian. Nang mana orang parak kada hihiran lawan sidin. Sedangkan orang-orang jauh mengambil berkat, orang-orang jauh mengharapkan ilmu sidin, orang-orang jauh mengharapkan doa sidin, orang-orang parak acuh tak acuh, kada peduli pian. Dan itu sunnatullah mulai bahari dasar ka itu. Kaina bila tuan gurunya sudah kada ada lagi di kampung, hanyarnya salah. Itu kayak itu tak? Karena baalih tuan gurunya rumah, baalih tuan gurunya majelis, baalih tuan gurunya kada lagi diam di kampung tuh. Karena hanya penyesalan terjadi. Bahari leh jadi lagi guru ada rame aja orang jurut-jurutan datang ke sini. Pas sidin baalih sunyi kampung kita aja. Itu hanya nyesal. Dede orang nyesal tuh dahulu, nyesal tuh pasti kaina. Nyesal, penyesalan tuh pasti di belakang. Kalau di depan tuh namanya pendaftaran. Bukan penyesalan gitu. Nah itu tuh sudah pasti pian. Nah makanya kita tatkala melihat ada tuan-tuan guru di benua kita, syukurilah, hormatilah, muliakanlah sidin, karena ini aset berharga, titipan dari Allah gesantian di benua. Untung pian, untung. Mun sidin lagi hidup, ambil ilmunya. Mun sidin lagi hidup, ambil faedah dari sidin, ambil sanad ijazah dari sidin. Mun sidin sudah meninggal dunia, ilangi ke makom sidin. Karena disebutkan oleh Imam Ali bin Abi Thalib meriwayatkan sebuah hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasulullah, "Man zara aliman ai fi qabrih." Siapa nang mailangi orang alim tapi nang dikubur. Maksudnya orang alim ini sudah meninggal. Summa qara'a indahu ayatan min kitabillah ta'ala. Summa qara'a indahu ayatan min kitabillah. Lalu kita nih imbah baelang ke makam orang alim, duduk di situ membaca ayat, atau kada duduk ada apa aja berdiri kan boleh membaca ayat, satu ayat, ayatan min kitabillah, satu ayat dari Al-Quran. Barangnya surah apakah nanti baca, kan satu ayat dari Al-Quran. Apa fadilatnya? A'tahullahu ta'ala bi'adadi khatawatihi qusuran fil jannah. Allah Ta'ala berikan lawan inya nang beelang ke makam orang alim tadi dengan bilangan langkah-langkah inya menuju ke tempat orang alim, ke makom orang alim, ke kubur orang alim, itu diberikan kusur fil jannah, beberapa gedung di dalam surga, istana dalam surga, diberi Tuhan istana.
wa kana lahu bikulli harfin qara'ahu ala qabrih qasrun fil jannati min dhahab. Dan inya nang membaca ayat Al-Quran, setiap satu huruf nang inya baca di kubur orang alim itu tadi, diberi Tuhan pahalanya satu hurufnya qasrun fil jannati min dhahab, satu istana di dalam sorga yang terbuat daripada emas. Nah, ini hadis padilat orang baziarah ka makom orang-orang alim atau wali. Mun orang alim tuh wali kakada kapen ilangin nang kayak ini nih padilatnya. Sidin tuh alim tapi makomnya kada sampai wali di hadapan Allah. Pian elangi kayak ini nih padilatnya. Apakan lagi mana alim mana wali. Itu dah luar biasa, dan kada mungkin orang jadi wali kecuali melewati pintu namanya alim. Mun kada alim dah mau jadi wali. Tuhan kada pacang maulah orang jadi wali mun masih bungol. Setiap orang nanti angkat Tuhan jadi wali pasti dipintarkan dulu, pasti dialimakan dulu, walaupun kelihatannya kayaknya gigilaan. Si wali nih majzub, orangnya majzub, akal basyariahnya diangkat Tuhan, tapi sebelum inya jadi majzub, inya alim, lalu inya hanyut, inya rame sorangan, jadinya majzub. Nah, hanya jangan sampai sangka jahat lawan orang, jangan dipedahkan pina gila-gila kalau ku wali sidin. Nah, itu hati-hati pian. Zaman Kiai Hamid Pasuruan tuh ada di pasar, orangnya kayak orang gila, kayak orang gila. Orang tahunya sidin tuh di pasar orang gila, orang tahunya orang gila. Sekalinya Kiai Hamid nih didatangi tamu, jadi Kiai Hamid padahkanlah lawan si Ano nang jero orang-orang gila di pasar itu, padahkan lawan inya bahwa inya